Ya, tabi peninga selamat betemu baru enggau selamat datai ngagai channel Ki Geringu. Au nyadi baka ke sekali tu kitai begulai baru ba cherita ti diberi nama Bebalas Langkau Umai Tusun ke 44 kitai ke sekali tu. Au ngambika enda betangguh, ngambika enda masau jam kitai aram kitai sama ninga cherita Bebalas Langkau Umai. Au nya meh sida aki Geringu muchau agi kiruh meh bepanduk ke pemakai babi. Ni ke mela buah utai meh ke dibai ni Geringu tadi. Enggau pia mega mela subung meh bala sekeda. Nang sigi nya meh pemakai babi sida aki Geringu. Sigi nadai makai utai sengapa. Sigi dipanduk dulu sebedau ke ka meri babi sida iya nya, iya nya babi ti diberi nama Pehancis. Au ti enda salah ingat aku ba tusun kedua tauka tusun ketiga aki Geringu nusi ngagai bala uchu iya. Bekeni meri nama Panjian Soba. Ukai sengapa-ngapa, ukai sebarang nama Panjia ke digaga iya nya. Ngena manuk, ngena leka berau aki Geringu ngaga nama babi sida nya suba. Pama manuk ka mantul leka berau ku jaku, nya meh nama babi sida nya. Enti ukai nya nama iya manuk sigi enda mantuk leka berau. Sigi mantuk jari pia kenu ku aki Geringu. Sigi nemu aki Geringu nadai utai enda ditemu iya. Ngaga nama aki tai aki Geringu ti nemu anih agi ngaga nama jelu. Au nya meh kenu ku jerita. Udah ke pulai ari kebun tadi dia dini Geringu ngasai ke enda nyamai isi. Tak pedih isi tudah tuai udah pulai ari kebun. Tak beserayap aja utai ba tubuh sepi tudah ini Geringu. Nadai ga bendar ngereja tadi pia deh ku jako. Munyi ku jako peluh enda pansun. Semina ngidup ke api ngulih kebuah utai nya aja dini geringu kitai yen tadi. Ti nitih ke iya nadai ga nya ngasuh lelak, nadai ga nya tau ngasuh pedih isi. Eh nama mih isi tu tak bepedih. Dini banga bendar gawa. Pia deh ku ini Geringu muchau kediri. Nyadi sida aki Geringu tu agi tanah din agi kiruh panduk ke pemakai babi. Enda nemu ini Geringu enda dapat mega sida iya laban ke meda tadi nadai apa nama. Nya meh nyepi utai asai nya dia dini Geringu terlalu mapak ke ubat kaki tiga. Sigi baka ini Geringu pama enda dapat lalu empa ke ubat chap kaki tiga. Nadai ga nemu enggau enti enda empa ke ubat pia deh ku jaku. Nang sigi baka sida ke tuai, mimit pedih lalu empa ke ubat chap kaki tiga. Apau, nama pengawa kita kai? Nama pengawa kita ku aku, nama pengawa dei? Pia deh ku tudah empakap enggau empikap nanya ki Geringu. Eii nadai tuchau nadai manduk pemakai babi. Kada nadai pengawa tau meh pengawa kami sebuat uchau empakam pikam. Pia dek ku aki geringu nyaut tudah empaka enggau empikam. Peda tak basah jempu uchau dua iko nya. Au pia iya aki. Kumbai ku bisi mindah kita sehari tu tadi aki. Iya mupuk dulu keduai aki au mupuk dulu nenggai kami duai lama. Pia ku Empakap madah kediri ka mupuk ba aki Geringu. Eh lubah muchau lubah lubah. Nadai utai ku humban seduai deh ukai nya seduai bisi bini. Iya nama seduai nya basai jempuh uchau. Ooh enda patut seduai bahu pulai ngabai inu kingkey. Pia deh ku aki Geringu lalu nundi dua iku nya. Nang sigi rindu orang tuai nya nundi orang. Enda ulih anak tundi paka ngumpi ka meri ke seduai lalu pulai. Eii nadai runding bukai ditu aki, aki inu kingkey aja aja. Ngai ngai kami ke inu kingkey aki mangah inu kingkey nemu deh. Pia deh ku tudah empi ka menyau aki Geringu. Nemu udu ngumbai endu kingkey mangih. Baru pulai ari ai ke nuai aki ngadu ke perau ni enda basah jempuk. Pia ku Empakap mega sama bela nyaut aki Geringu. Au pia iya uchau. Hii sesuai ditu uchau uchau. Dini uhai endu enda mangih. Enda alai agi ga indu kena mangah uchu nemu seduai. Iya enti seduai ka kena mangah ka pernah jadi enggau kambin din ke seduai din nyin kambin tuah rumah. Nya enda nemu nganu bala kambin nemu seduai uchu. Pia dek ku aki Geringu ngasuh Empaka enggau Empikap jadi enggau bala kambin. Dini nya alai agi ga indu kena mangah pia dek ku jaku. Indu ke mangah nya ke digiga orang. Indu ke mangah ke baka nya ke patut tau jadi ke bini. Eh, sebarang deh tu ake sebarang. Eh, mupuk-mupuk dulu ke nuai ake enda nyamai enggau basah baka tu. Ila lusa bakih baru kitai ake au. Pia ku Empakap lalu nyau seduai iya. Nantu alah nantu ulih aki Geringu nyepia dek ku jaku. Nai nemu badu aki Geringu aki Ajin nyelegi enti sebut ke betundi. Au meda dua iku nya udah nyau niki ke rumah dulu mega tudah aki Geringu meda ini Geringu nadai dapur. Enti ngelama tu benung kiruh ngintu utai ini Geringu ba dapur. Nya meh peda aki Geringu tau menung ngali kediri ni Geringu baka ke bisi pemedih. Dia deh aki Geringu lalu nanya gia laban meda ini Geringu nyu udah ngali kediri. Aaa iya nama ini Geringu enda dapat deh. Enda dapat deh ku aku. Pia deh ku aki Geringu nanya tudah ini Geringu meda iya nya tegali. Eh tak pedisi ku tu aki Geringu. Ngali kediri dulu aku baru udah makai uban. Pia dek ku ini Geringu madah ke pedis sisi. Au meh ini Geringu au gali mede gali. Ba kitai anang benal gawa. Isi kitai udah tuai tu ukai nya bakai kitai ke suba. Pia ku aki Geringu lalu pansut laban ke ngangau ke bala uchu iya. Nya meh datai ba bala uchu dia aki Geringu lalu mai uchu Geringu nyadi chip kuah. Dua menga gentung awak ke ngemata ke utai nyendia meh pia dek ku jaku. Kira ke seduai iya geringu meh ke sekali tu ngintu utai dapur. Aaa nyadi che kuak tua pia ake. Kada ingat tua manduk utai ake. Lama tua udah enda manduk lauk. Pia dek ku tudah geringu nanya ake iya. Geringu tu sigi sebengkah sigi ka tetuyu pendiau. Nama udah uchu aki Geringu. Uchu aki Geringu mega baka aki Geringu. Eh nyadi chip mentua ke sekali tu chau. Nak dapat ini di ku iya. Nyadi di uchau ngintu kemudang tu kemudang ba ini ni tadi. Legi ku manduk kitai mesa nyuchau-chau. Pia dek ku agi Geringu ngasuh tudai Geringu tengindu kemudang. Kemudang ke dibai ini Geringu tadi. Apau asai ka meriu ninga aki Geringu nyebut kemudang. Enti benyawa ku peninga champur enggau sadi ikan pedas pau masuk udu iya menyadi. Kai amat lama udah enda makai utai ke baka nya. Laban ba tamu amat jarang ku meda orang bejual kemudang. Kala aku nguji ga ba tamu kami tang meh nadai ku meda orang nyual kemudang. Tau nguji champur sadi ikan pedas menyadi ti kita bisi kemudang. Masuk du enti ba nyawa aku enda mega aku nemu ba nyawa kita. Au rindu meda sida aki geringu bepandu aku utai nyadi chip kuah. Dum enggau gentung agi kiruh manduk pemakai babi. Geringu enggau aki iya benung manduk kemudang. Seduai iya menyadi chip kuah ke sekali tu laban ini geringu kena dapan. Ini geringu mega enda nemu nama meh kebuah isi tau tak pedih amat. Udah ke pulai ari kebun. Iya pedih isi ku jaku nya pala ga pedih udah nya. Bai tinduk enggai ga mata tepejam. Ni ka asai ke chelap meh iya nyedia asai ka angat mega sepi tudah ini Geringu pu kasih amai ini Geringu. Nyelai amat pemedis tu pia deh ku jaku. Nadai kala asai beketu pia ku ini Geringu muchau kediri. Nadai mega iya madah ngagai sida aki Geringu. Enda nemu bekeni kati ka madah, enda nemu bekeni kati ka nusi ke pemedih ke diasai ni Geringu maya nya. Au kada enda utai ke ba pestik chelum nya kini mai ni Geringu tu enda dapan. Engka kini engka nadai kitai nemu. Ini Geringu mega nadai nusi. Nadai mega ini Geringu nya madah utai ke ditemu iya ba langkau kebun sida iya. Akai tusah ini kitai tu. Nadai nemu madah semua utai ngagai orang. Enti enda ditanya, sigi enda meh ini Geringu nya madah sigi enda ini Geringu tu nusi. Bebalas langkau umai. Ya, peninga semua nyadi cherita bebalas langkau umai kitai ke sekali tu dilengka ka aku naka tu dulu. Au kada nama utai nya kini ke ngemedis ke ini Geringu. Pama kitai enda ngelala, pama kitai enda nemu utai nya enti ulih anang meh megai anang menegu. Enda alai angai kitai tusah laba utai ke baka nya. Ini Geringu baka kena tuai. Enti nitih ke iya nadai kebuah ini Geringu nyeka negu utai nya. Asal utai nya enda ditemu enda dikelala kitai chukia aja ngengau kayu. Lalu dibuai kitai anang sekali kitai negu iya. Enti negu utai ke baka nya, kitai tau puni kenu ku orang. Au ba tusun ke udah tu meh kitai deka nemu peninga nama enda meh utai ke ngemedis kini geringu nya. Au nya aja ke sekali tu nadai jaku bukai. Terima kasih. Ngarap kitai betemu baru begulai baru ba cherita ti diberi nama Bebalas Langkau Umai. Oha mupuk dulu aku. Terima kasih.